Baik. Ta'andrö saohagölö nomor singkat nifa'ema ketua Bapak Pendeta. Dalam hal ini sangat memotivasi kita dalam hidup berkeluarga. Acara selanjutnya yaitu kata-kata sambutan. Inötö si sökhi nifahowu'ö Lowalangi ba ngaluo andrö adalah pesta pernikahan saudari kami, saudara kami, Force dan Tice. Nah, ini nama yang sudah dipadukan, ada C. Hah? Ada C, C. Dan na mafaigi göi zi kala kakak beradik. Lö hadia ini. Mamane wama'ö patut tobali talifusöma Force. Izin talifusö moroi ba Luhiwasi. Ema dua nöbi ma dua yawa, ma so ba la'uri, ba tanö bö'önia masampaikan mewakili ita fahuhuo ba mege sambutan. Huhuo i'otarai ma'ombörö, irugi ma'ökhö da'a adalah no fatokhosa namada talu amada Noe. No i'ombakha'ö khöda ya'ita si talifusö. Irege böwö si no i'andrö, i'ombakha'ö wawai-wawai deu. 90 juta gefe, hadia baru na fakaru böra. Ba tenga umane ba wehede böra talu na khöda, tidak. Me no ibe'e na zumange, ba fatalo amada, no sinemada da'e ita si talifusö, he imadadu, he tui puasa. Mi'abe'e dödö dania salawa dome, me no mabe'e ba be'e döma, dania na awai pesta ba tola öfalökhöi si ndra'aga, ya'aga si talifusö. Rau dangama dania. Kata sambutan ada dua bentuk mawa'a, dalam bentuk kesan dan pesan. Hadia kesan? Ma'ila wa ya'aga si talifusö, sowasa ranö. Lö ma'agö efe sowörö ba danga, me no ito'ö fönama ba fatalo amada. Kemudian, meneri ba wohaga, i'akui uwu wanguma'ö, no afönu watema gikha. Iŵa'ö ba, no afönu watema gikha. Ya, mungkin göi fefu kaoniwa si fakhai ba dana, no afönu watema gikha. Lö wa sambua kesan. Aefa da'ö, sandrohu fangelama i'otarai meneri ma'ökhö lani fangabu dödö. No benar-benar ngaluo nifahuhuo Lowalangi. Dalam bentuk pesan. Akhima si darua. No bersatu ami dalam latar belakang yang berbeda. He Force adalah dari kota. Tice dari desa. Jauh beda. Heŵa'ae na ba Jakarta so ami. Ba kota besar so ami. Ya'aga ira talifusö. Ya'aga talifusö Tice. Omuso dödöma. Me no öbe'e wua-wua dödö dalifusö, wua-wua dödö mbanua, wa tola marahu ba ngaluo andre. No mila khömi dalifusö. Da'ö wa selama ndra'ugö ba perantauan, ba danö mekoni, lö irege marongo duria ba guma'ö, so mata Tice. Da'ö wa omuso dödöma. He so zinangea. Ya'aga göi akhima Force. Beruntunglah ndra'ugö, moharazaki ndra'ugö, memilih gadis yang cantik sekemuatan. Tice ada di sekolah, lulus sekolah, juara-juara. Tapi dia nanya kita dulu masuk juara. Ya, dari SD saya tahu persis. Itu adalah peringkat ke atas. Hadia pesan masa kuliah berbanyak waktu. Untuk ilustrasi, maaf Pak Pendeta, kebetulan pendeta dan ilustrasi baru. Darua Pak Pendeta, ini anak taruh, pernah taruh ilustrasi dah. Pendeta samösa, itema'ö domenia samösa pendeta. Ta'ila dania nifatunöra mengenai program ba agama, ba jemaat. Me fahuhuo ira, sedang fahuhuo ira, ilau mokeha fatita ni'onasi mege no. Wai, Lö ara tohare moroi si bakha Nyonya Pendeta, i'ohe nafo. I'ohe pola nafo. Ara ma'ifu. Ifuli zi lau lokeha mana fatua. Lö ara, tohare zi mafuli sambua galasi idanö, ai dua galasi idanö teh. Imane-mane falita sakurasi. Luar biasa, Bapak Ali. Lebih ini, iya, luar biasa, iya, iya. Ih. Gaya lah, iya, luar, iya, luar, luar. Imane khö falita sakurasi. Wah, wah, bila dia sakit, oh, oh, mulai. Na suruh me gudania ba, ulau di moke. Mangabu manomo ai. Satu hari, so momennya si minta pelayanan pribadi. So na benernya ada imam falita. Oi, no wangadu ai. Ila moke. Ila tohare ada tidak ada bonus. Nafsu, masya Allah. Ifebei-bei wena wa. Kami kata hari-hari di dalam musuh. Imane sa operasi ini no ada baru di pada ini. Ipa, ini musuh ke bapak. Ini benar, lo, lo. Weh, ini mana? Mana, Pak? Permisi, Pak. Labu fana malu manu. Imane mufökhö, mane mufökhö mane lagi. Eh? Eh? Baru ya ne, tohare moroi si bakha ninada fomonya megeno. Iutrage toka. Iba ngafökhö. Ba itu tare. Lö ila wa mokeake'a. Lö me do, me bertemu pertama. Mokeake'a pertama, i'ohe nafo. Ba i'ohe nafo, ba i'ohe nafo. Kan? Ba lö i'ohe, ba mi ka ba lö tersepakati bahwa dalam mokeake'a kau ke ba. Ini satu pesan. Di dalam membentuk satu keluarga, harus membuat peraturan karena berasal dari keluarga yang berbeda. Begitu orang lain dania, mangawuli walo bela laki force, ba, ha, ila mau kia-kia, maksudnya berarti tarik ke kaina, ila ticu. Buat peraturan, nah, mangawuli dunia de harus dan lain sebagainya. Ada sama selanjutnya. Ba danö Wekoli suami, atau dalifusö si sama da'ö. Ba böi dania me no misa ba zua dödömi, ba lö ba dödömi talifusö. Ya, atau zi merantau, zi möi mukoli, ba latau singgah ba nomomi, ba böi mane ba talifusö. Lö bukan yaŵa adalah talifusö gaicö andre. Madu wae do na fagöna, ba na sisöi ba tanö saohagölö, u'owai fefu. Ya'ahowu. Soföna ufa'ema ua, me no hatara dödö, wa ya'o zama'ema, wehede ngasi zokhö, ha sibai ba dunia andre, ba na fehedegu dania andre, awö fatema ba dödöda awö fagöna, hede samösa. Tetapi na fatema ba dödöda, beda bersama. Lala andrö falua. Dan meneri so diwakilkan ya, ya, diwai tahun sudah. Ba no hasangan dödö. Ba wamalua andrö ba jemaat. Eluahania, fefu inania. Töjokhö anu matematis. Lö so abö'ö. Börö da'ö ya'aga pihak ibai, omuso dödöma, ma'owua-wua dödöma, me famalua ba lö wa'alu da'e. Peraturannia ba Wa lö wa'alu andre, mege no aboto ba dödöda toröi ba Jakarta. Dan ba ginötö si bohou andre tola mane mufalua ba Jakarta. Nah, tola mane mufalua ba Jakarta, jadi mufalua. Tetapi da'ö zomuso dödöda, me talifusöma, amada. dania. Omasi ndraono daroma. Dania omasi ira. Na ba da'ö niha gofanua, tobali sumange keluarga, sumange wa'atalifusöta, sumange nasi zokhö. Da'ö ira wa keluarga da sibai ami, sumaefu ba Jakarta. Atau ba Jakarta, ba mamane, me no terbentuk satu keluarga. Eluahania, na falu-falu famila, supaya ma'ada ia khöda sibai ami, apa tetap. Eluahania, mibe'e ginötömi. Mibe'e ginötömi, ma lafahede. Ba si manö göi la, ula manö. Eluahania, böi, supaya mi. Dan si manö göi dania ba nahia, berat-berat atau ba nahia, manö terus. Manö terus. Dan mungkin lö abölö. Eluahania, mi'atesei mi'auri wongosu. Dan dua baromo andre, heŵa'ae tasaso ami. Na hadia ia khöra, hadia ia fökhö. Hadia ia si tobali abula dödö. Ba na no fatelefo ndraonoma, ba omuso khöra, ba taya-taya khöra ba dödö. Ba owai ita fefu. Ya'ahowu. Owai ita fefu. Ya'ahowu. Mudani-dani ba zi ma'ökhö, ba so ita fefu, ya'ia da'ö ba menyaksikan pesta pernikahan ba ginötö ba zi ma'ökhö andre. Ba ma'era-era mege fefu zi fahuhuo, awa totalö fanagu andre, ba federa si ha sara tödö si fao fangera-ngera, ba wamalua, ba usaksi'ö fefu, ba jalala lö ba zi ma'ökhö andre, fefu zofo. Ya'aga ira ba baturi, ya'ira ba batu nono ba nono matua, si manö göi ba batu nono alawe. Fao ba makhabalö, si ha sara tödö ita. Ngera-ngera. Iraonoma, ma'ambörö hatigu mege ira andre so Focö, ba so göi Tice. Dombua huru Focö. Dua mamane Cöra. Cöra sa'ae dania ndraono si darua andre. Ba dombua huru Focö. Ba dombua sabua, sabua, Cöra si sabali Ugira dania nono andre. Ba mbanua di Ugira, ba hewa nomo di Ugira, ba tetangga di Ugira. Cö si sabua, Cöra di Morofoi. Cöra ndra ba nomo andre, ba tetangga, ba mbanua si mane ba fia. Börö da'ö. Ya'e goroisama khömi, iraono si darua, sofanö ba nahia andre ba zi ma'ökhö andre, ni'ohe sara. Owuloi zi nomo zawili, nomo zawili, böi foloi. Owuloi zi nomo zawili, ba si nomo zawili, böi foloi, hadia geluaha. Fefu isa ba mbanua ni'ulimö, hadia zi nomo zawili ma'ifu, owuloi. Ma hadia zi ba tetangga, irege fabali ira, nomo zawili ma'ifu. Ba si nomo zawili da'ö dania, böi foloi sa. Eluahania, ba dania, fitahu ira, ira, böi mi'owuloi ami ba da'a. Börö me no so dosa ia. Nomor dua. Ni'ohe si sa ba da'ö dania, böi ohe wanikha. Ayo akhozi nomo na so wanikha. Hadia börö, ayo fotöi fanikha. Hadia ni'ohe i, ohe nidanö. Na so zi fakhokho si sa ba da'ö, ba na mu'ohe wanikha itu mohola. Ohe khöra nidanö. Ni'ohe si sa ba nomo nirugiu, ba mbanua nirugiu, ba tetangga nirugiu. Nomor tölu. Böi ohe guti. Nitörö guti sa'ae, böi lau fatunö. Hadia ni'ohe i, ohe walölöŵa, ohe banö. Hadia si sa'ae fikiku, hadia zi roitö, hadia zi dunia. Hou. Si manö goroisama ya'aga ira amau, ira ba Batubiga Ama Darui, ba föföna u'andrö saohagölö. Na so zi töra ambö, u'andrö ibu dödö. Ya'ahowu. Mawai ndra ama ina talifusö fefu. Shalom. Ya'ahowu. Omuso sibai dödöma, me no tafakhai danöma ba si tenga bö'ö. Ya'aga moroi siu ba Gunungsitoli, ba Kelurahan Ilir. Karena keluarga mempelai laki-laki berdomisili di lingkungan 5 Sukaramai, Kelurahan Ilir. Tetapi na si banua Mazingö Tabaloho, Kecamatan Gunungsitoli Selatan. Tapi sudah berpuluh-puluh tahun sudah berdomisili di Kelurahan Ilir. Jadi, ndra'odo mewakili saja kepala lingkungan, karena kami termasuk lingkungan 5. Tapi Pak Lurah tidak sempat hadir. Jadi, saya mohon maaf, ba barani ke manege PJJ Federasi Tuang ba nahia. Ba falukhatada, ita ene newi, ba me no falukha ita, he ira talifusö banua ba he ira sibaya, me dunö-dunö satuama börö dauna, me newi hewisa lahalöŵö andre, ba umane wanguma'ö dödögu, itulah yang perlu dicontoh dan diteladani. Ba wamalua falöŵa, tenga da'ö nitötönami ya'ami ira satuama ba da'a ma böwö sebua. Bö'ö ebua, bö'ö ide-ide, sumange ebua, sumange side-ide, no mibologö dödömi. Ba dunö-dunö mangawuli kami owi, perlu kita contoh. Kemudian dari aspek acara semua singkat. Omuso wa dödö da'ö, andrö dania wa ba we'aso mamaökhö da'a, mamane wanguma'ö, tafondrondrongo manö dania hewisa niŵa'öda satuada. Ba lö labe khöda noro sibai. Ba no lahinagö na ilau mene wö lö hadöi mabe'e khömi noro. Ena'ö na atö, ya'ami ira talifusöma, moroi ba Kelurahan Ilir, ba tatohu-tohugö nasa miföna dania, ba wamakhai tanömö ba si tenga bö'ö. Berikut, ba we'aso mamaökhö, mibologö dödömi lö ato si'ai ndra'aga mege we'aso. Mato 50 niha, da börö so göi acara yang sama. Ba zi ma'ökhö andre dan fatete na sampai tamahemolu. Andrö börö da'ö, mamane wanguma'ö, lö sa'atö lamane ira satuada sogatö dania, ana böla toto domeda. Bukan kami tidak menghargai atau sama sekali lö fao dödöma ba halöŵö da'a. Me no faoma fandröndröu dania. Hiza ba we'aso ma, tentu mamane wanguma'ö ua, no gabung ndra'aga ba dapa kades. Ba wilayah desa Hili Badanu. Tentu setiap tamu wajib melapor dalam waktu 1 kali 24 jam. Lapor ndra'aga ua bergabung untuk sementara, ba lö mamane wanguma'ö terlalu perhatikan saya dania masalah tidak. Hanya melapor saja bahwa ya itu akan berpengaruh. Yang berikut, ba wa'uloda ma'ökhö ya'ita dome, tentu tayagö nahiada wa'adome. Lamane-mane ba gamaedola, alaŵa ngöfi moroi ba molo. Fefu hadia ia nifatunö, he ofeta ba gamaedo gölimanu dania. Mamane wanguma'ö, ama wolo'ö di nonoma. Hadia niŵa'ö ndra satuama, lö mamane wanguma'ö, tenga ya'ia. Lö sa'atö mibe'e khöma dania noro si tebai ma'ohori. Me no satua ami sahua götö zökhi, satua ba iha niha. Na so zi lö fagöna, ötari ba we'asoma mege, ba ba wedadaoma, faduhu dödöma, me no foma talifusö ita. Amane sa'a sa'ae nagole, he ya'ia aga madoarefa moroi ba Mazingö Tabaloho atau Sukaramai, ba ira talifusö ba khöma banua andre. Beda manö no so Pak Bupati, ba terima kasih juga Pak Bupati sudah bisa hadir dan sekaligus sebagai sopir. Singkat, ada kita di wama, ufuli wa ita fefu, ya'ahowu. Salam. Fefu ndra tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh adat, tokoh budaya, bakha ba desa Hili Badanu andre. Si manö göi nifosumangema fefu nono alawe sato si mendukung lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre. Fatua lö ma'owai sambua fehede sebagai kata sambutan, ma'owai ita, Shalom. Ya'ahowu. Pertama-tama, tasuno Lowalangi ta'ala saohagölö, ba zi mane inötö, tola owulo orahu ita ba nahia andre, dalam rangka wamalua halöŵö si sökhi. Ba wolo'ö daroma li Lowalangi, me iŵa'ö, na ebua nono matua mufangowalu, dan na ebua nono alawe mube'e nihalö. Puji Tuhan, ta'ala saohagölö, ba zi ma'ökhö da'a, bahkan menewi, cuaca sangat mendukung. Yakin ndra'aga bahwa fefu da'ö oi nitehe Lowalangi. Khususnya khö ndra kedua mempelai, mege no oya mene-mene nifahehagö. Mulai khö ndra sibaya, mewakili fatalifusöta, Bapak Pendeta, dan lö mungkin mafuli ma'ulangi. Hanya saja mapesan khö ndra noma, khö ndra akhima mempelai. Ya'ami sa'ae tetötöi satua. Maka hadia ia bua-bua satua, silakan ditanyakan. Barangkali kalau Om Google bisa menjawab, boleh juga ditanya. Artinya, mufaehusi sa'ae kehidupan me ono matua mege dan kehidupan me ono alawe. Fatalifusöta ba fabanuasa ma'andrö saohagölö dan mabe'e apresiasi, khususnya ke Bapak Ama Darmin Lewu, wa lala halöŵö andre mufalua ba mbanua andre. Barangkali na lö mena ibe ba fangera-ngerania, Katijö andre adalah yang terakhir. Sehingga ibe sumange satua, ibe sumange mbanua, dan ibe sumange sokhö. Barangkali na si sala falua hanya sebatas utusan. Ndra'aga ma'andrö saohagölö ba Ama Darmin, dan mabuktikan khöma bahwa fefu ba talifusöta, barangkali fao sokhö, dan pemerintah desa madukung sepenuhnya lala halöŵö ba zi ma'ökhö da'a. Lö hadia ba gotalua zanguma'ö ba hezo wa tanö khögu, hezo si lemagu. Semua berpendapat, ta'andrö saohagölö, lala halöŵö andre tola berjalan dengan baik. Berikutnya, bila mana akhima Katijö masih tercatat sebagai penduduk Desa Hili Badalu, ini bila mana, kalau sudah pindah tidak apa-apa, segala sesuatu administrasi di pemerintahan desa, ndra'aga siap memfasilitasi. Selanjutnya, mege Bapak mewakili salawa moroi ba dome, no ilaporkö ia khöda bakha ba Hili Badalu andre. Umane khöda ya'ita ono ba banuasa, da tarorogö domeda. Mudah-mudahan turia si sökhi dan turia si baga dania ni'ohera. Sehingga fatalifusöta khöda si no tebörötaigö ba zi ma'ökhö andre tola berlanjut ke depan. He ya'ira si möi ba khöda, ero manö göi na ya'ita möi ba khöra. Mege cuaca panas, karena no mulai mendung, ya kita sesuaikan dengan cuaca. Artinya, baik cuaca agak mendung, tapi kita tetap memanaskan diri. Silakan dipanaskan, tapi jangan terlalu panas. Kalau terlalu panas, nanti terbakar. Selanjutnya, ba lala halöŵö ba zi ma'ökhö da'a, menewi no mu'asiwesi ba wamörögö, dan barangkali atö dania huhuhada, atö fanika era-era böwö. Ya'aga moroi ba pemerintah desa dan satua banua bakha ba desa andre, fefu lala halöŵö nifalua ba zi ma'ökhö da'a, madukung sepenuhnya, dan lö ma'agö eke si fabörangan, na so hal-hal yang barangkali meleset ma'ifu, da tafaehagö si fao fa'owua dödö, sehingga so nifotöi solusi, na seandainya so masalah, dan mangandrö-ngandrö ita böi so masalah. Barangkali ha da'ö zi tola mabe'e kata sambutan, na so zafena höi, ba ma'andrö wa'ebolo satua mafefu, töra-töra mege mawakili, ndra'aga mewakili ndra tokoh. Mungkin oya mena mene-mene be'e, tapi mengingat situasi dan kondisi. Maka irege da kata sambutan moroi khöma, dan akhir kata, ma'owai ita fefu, ya'ahowu. Salam. Lau, ta'andrö saohagölö wehede atau kata-kata sambutan moroi khö Kepala Desa Hili Bedalu sekaligus mewakili tokoh. Dan selanjutnya, iada'e da tafondrondrongo kata-kata sambutan yang mewakili ono alawe. Da'e nifasao Gama Mambobi Nasi. Gama Ebe. U'owai ita fatulu fa'ema huhuo andre. Ya'ahowu. Sindruhunia, no ufaigi-faigi wa'atoda memang luar biasa. Dan manofu-nofu ita hana wa'ato ita. Apa sebabnya? Karena ada pesta, adanya rasa cinta satu sama lain. Ya'ia da'ö nö Tince dan Force. Dalam arti, ira si darua da sa'ae no hasara tödöra, ya'ugö wawa si lalu, sehingga ba da'a alua ia hari-hari. Lalu, na taeragö tödöda, itu semua adalah merupakan karunia Tuhan. Ya, karunia Tuhan. Ba na taeragö ira akhima si darua da'a, ma'andrö si saohagölö, monönö ndra'aga ya'aga ono alawe. Monönö ndra'aga ya'aga ono alawe. Nah, me monönö ndra'aga ya'aga ono alawe, mudah-mudahan böi so ba gotalua wangambatösa. Börö asese da'ö ba ginötö da'a, na tafaigi-faigi ba tayangan televisi, amaefe sibai ba no sa'ae alua zi lö enahö-nahö. Ba mudah-mudahan ya'ita ono niha lö alua da'ö. Börö oya sibai zi tebai-tebai ba nomo niha da'e. Susah. Nah, bagaimana cara supaya tidak terjadi sesuatu? Yaitu pengantin baru dengan pengantin baru laki-laki dan pengantin baru perempuan saling menghargai. Laki-laki dianggap perempuan sebagai ibunya. Dan ibunya dianggap laki-laki sebagai bapaknya, sehingga tidak terjadi sesuatu. Imane-mane tödönia, ira alawe, na mofönu ndra'o, ba bapagu da'a. Imane-mane göi ira matua, na mofönu da'a, ba no u'anggap ia ira alawe, inagu. Sehingga nanti saya alua sesuatu. Ya, tidak terjadi sesuatu, sehingga saling menghargai. Ayo, pada. Asese so abjad. A, B, dan C. A, ambil. B, buang. C, cari. Apa yang dibuang adalah yang tidak baik. Apa yang diambil yang baik? Salah satu contoh, kalau memang kita bertemu, ya, pada suatu tempat, so zi baga tahalö da'ö. So zi lö baga tatibo'ö. Apa yang harus kita cari? Tidak ada yang lain selain daripada Tuhan. Itu kunci, ya. Börö, ya, ya'aga göi no oföna ma'ifu membentuk satu keluarga kecil. Tetapi ira akhima, yakin ndra'aga bahwa lö alua zi mane nitötönõgu. Hadia börö? Udah. banyak pengalaman. Dan rata-rata semua sarjana kalau tidak salah. Mau sore, dan cukuplah dulu kami sampaikan. Mudah-mudahan apa kekurangan, mudah-mudahan apa kekurangan nibönökhi ba dödömi. Hulö dödömi si tola mafa'ema, apa terang furi wa ba ita fefu. Ya'ahowu! Wehede si sambua ma kata sambutan yang mewakili undangan. Da'e nifasao zatuada Ibu Ina Fanes Zebua. Zatuama ibe ginötö si fao sumange. Toboli-toboli mege ba wosahini ya'ita undangan. Lumane ba da'ö ba wosahini ya'ita undangan. Na so dania wehedegu si fagöna fehededa fefu, ba na so si lö fagöna dania, ba misofu khögu, misofu khö gada mahede. Hana sara itu ilodo mege tobali sosahini ya'ita fefu. Zayawa gada mahede, senyum-senyum. Ba da'e ya gömöi khö. Nifosumange kedua belah pihak keluarga besar, baik Sowatö maupun Tome, Bapak Ama Ina Darmi, begitu juga keluarga besar moroi ba Dome. Ni'omasi'ö ma, adik ma Sporce dan Tici si sedang berbahagia ba zi ma'ökhö andre, faigi bawara no fagölö-gölö, hampir sama, mirip seperti saudara. Nakhigu Tice no imut-imut, tapi tidak amit-amit. Nifosumange ira guru, ba na so göi Bapak Bupati, ba balik ke mana Bupati, tapi Bapak Ifa ini lo dania na acara jeda mai. Pernikahan pasti burung merpati yang ada. Lö pernah so lamane labuhu si so. Lö pernah lamane katawaina si so. Lö pernah sembuyu-buyu ama merpati. Tetapi yang ada adalah merpati. Mungkin na tefondrondrongo mitos bahwa merpati itu adalah burung yang setia kepada pasangan. Tak pernah ingkar janji. Nilago'ö daroma li Lowalangi, imane sampai maut memisahkan. Harapanma khöra akhima si darua dalam menempuh hidup baru, selamat berbahagia, tentu banyak kerikil-kerikil dalam menjalani kehidupan ke depan ini. Silakan tempuh dan silakan menempuh hidup berbahagia itu dengan menjalani berbagai rintangan. Walaupun ada gelombang-gelombang, walaupun ada rintangan-rintangan, tetapi na so mege no lamane kesetiaan, semua akan terlewati dengan indah. Na tafaigi situasi dalam beberapa bulan terakhir ini, tamane-mane tenga ono matua ono alawe bo si sedang aukhu ba ginötö andrö. Tetapi si no mokabatu. Aukhu suasana ini. Ba zaman yang terakhir-terakhir ini, 2 bulan terakhir ini, si sedang aukhu adalah si no mokabatu. Dan itu bukan hanya, tamane, hanya cerita di mitos di luar, tetapi bukan mitos ini, memang kenyataan itu terjadi. Si sondronga ira alawe, ikatö donga ndra'onia. Si sondronga ira matua, ikatö donga matua si samösa. Sedang panas. Apalagi si mane niŵa'ö mege ba moroi ba dalifusö bahwa ira akhima andre hidup di kota besar. Jangan lagi lirik-lirik yang lebih manis daripada adik Cici. Jangan lirik-lirik lagi yang lebih ganteng daripada adik Fortune. Itulah yang sudah diberikan Tuhan. Secara pribadi, umane ba da'ö, kadang na tarongo zi sedang viral saat ini, ba muheke-heke ita ya'ita ngawatö tanö bö'ö. Umane tödögu. Hewisa na irugi gahe nose ama ina ba si mane da'ö. Ada tola ma'iki'ö si mane nilau ya'ita. Tidak bisa. Tetapi hadia zi no viral ia da'a na tamane. takoreksi dirida samösa, ena'ö lö alua ba wongambatö. Kita hikekeni da'ö, tetapi mari kita jadikan sebagai koreksi diri, sebagai pembenahan diri, supaya di keluarga kita jangan sampai terjadi hal yang demikian. Harapanma khöra akhima si darua. So mege huruf si paling dominan ba dunia, fortune teacher. Wala sabua huruf ya'ia da'ö C. Na C andrö, so vitamin C. Dan sangat dibutuhkan di kehidupan kita ini. Na möi ita khö dokter, lamane, "Abu vitamin C khöu." Labe'e vitamin C. Rasonia anaisö-naisö. Ami ulo, tapi aisö. Umane ba da'e akhima si darua. So lima huruf C dihindari ba kehidupan ba wongambatö andrö. Ya'ia da'ö. Huruf C si oföna, ya'ia da'ö curiga. Böi curiga ndra'ugö khö pasanganmu, karena no itehegö Lowalangi da'ö khöu, akhigu si darua. Curiga boleh, menuduh jangan. Yang kedua adalah cemburu. Cemburu, no aefa sa'ae ami ba da'ö. Hana da'ö, no modadao ami ba pelaminan. Na awena cemburu ami khö nami, khö nanomi, me no modadao ami ba pelaminan, ae. Lö setuju ndra'aga ya cemburu ba zi ma'ökhö. Hana da'ö, tenga sa'ae si fakao ami, tenga masa pacaran, cemburu-cemburu kepada yang satu dengan yang lain. Tetapi no ipersatukan ami Lowalangi, ya'ia wa tola tohare ba talifusö ba zi ma'ökhö andre lasaksikan ya'ami ba pelaminan si darua. Berikutnya adalah cekcok. Na no sa'ae cekcok, fa'udu sa'ae. Fa'udu, fate'e. Böi tafali'ö ita zongambatö ira artis. Ba sinetron-sinetron ifaigi ba Indosiar, tafaigi ba da'ö. Kecuali masa gerak. Lö sa'ae la'akhö gae, lö la'akhö gomirio, lö la'akhö hadia, ba da'ö makanan-makanan tradisional. Tapi gerak adalah pizza, hotdog, keju. Tetapi ba loi gö ba siang atau ba zi bongi, Motezau ba fefu miga, motezau ba fefu nasi. Böi cekcok ita ba keluarga. Selanjutnya adalah cemburu. Curiga, cemburu, cekcok, cemburu, dan terakhir adalah cerai. Ba wongambatö ya'ita umat Kristen, mohon maaf pada para talifusö Muslim, Ba wongambatö ya'ita umat Kristen, lö latehegö khöda wongambatö na lamane cerai. Börö no so ba daroma li Lowalangi. Hadia si nifaböbö Lowalangi, ba tebai ifabali niha gulidanö kecuali mau memisahkan. Böi cerai sa'ae, ai la'ita. Tamane na keluarga artis, artis apa itu? Ya da cerai ba mahemolu ifuli ba wowalu ira. Itulah sudah adat istiadat mereka. Tapi na ba khöda ba danö niha, sangat tabu itu kawin cerai. Berarti masih darua, mengharapkan vitamin C si lima da'a, iso ba keluarga, iso ba wongambatömi, yang kami harapkan semoga langgeng sampai maut memisahkan. Ayo, kita zi tola mafaehagö, ba mawai ita fefu. Shalom. Ya'ahowu. Hari ini si abu da'ö. Nifosumangema Bapak Pendeta dan banyak lagi hamba-hamba Tuhan yang ada di tempat ini, terlebih mantan Ephorus AFY, bukan mantan Ephorus, Ephorus AFY periode 2015 sampai dengan. Nifosumangema Ibu Ina Vanes sebagai anggota DPRD, Ketua Fraksi PDI Perjuangan. Ina Vanes Halawa, bukan Ina Vanes Zebua. Siapa tahu salah. Nifosumangema ira satua moroi ba dome, sato si'ai, ada tadi Pak Kepala Lingkungan ya, Pak, ya. Nifosumangema ira kepala desa dan beserta seluruh jajarannya. Nifosumangema ira tokoh, tokoh adat, tokoh pemuda, tokoh perempuan, tokoh agama. Nifosumangema ira bapak, ira ibu. Oh iya, sekali, nifosumangema para undangan. Ini ada Pak Kadis Perhubungan, ada Pak Kadis Pendidikan beserta tim dari Dinas Pendidikan, dan nifosumangema ira satuama, ira talifusöma si no owulo rawuh ba nahia andre si lö majara-jara. Bapak Ibu, ya'ahowu. Shalom. Ya'ami mewatasi kemudian, börö me Jadi, aku itu makanya malu sebagai Bupati Nias. Karena ini acara-acara keluarga. Pun si manö da'ö, bukan berarti lö nifa'ema. Yang pertama, saya mengucapkan selamat berbahagia ndraonoma Tice dan Fors. Semoga keluarga yang dibentuk hari ini, yang kemarin telah diberkati, telah dipersatukan oleh Tuhan, akan langgeng dan bahagia menjalani kehidupan rumah tangga ke depan. Berkeluarga itu sebenarnya amanat Tuhan. Dan mungkin lembaga yang diwajibkan pertama sekali oleh Tuhan. Mungkin bisa kita lihat, mohon maaf ini Pak Pendeta, di kitab Kejadian. Demikian mereka menjadi satu daging. Dan ditambah lagi di kitab Matius. Demikian mereka bukan lagi dua, tetapi satu. Satu di sini bukan berarti digabungkan menjadi satu. Secara individu mereka tetap dua, dengan karakter yang berbeda-beda. Tapi mereka membentuk satu institusi, satu lembaga, satu kelompok yang di dalamnya ada aturan, ada tata cara, ada kesepakatan. Itulah keluarga sebenarnya. Tadi yang disampaikan oleh Pak Pendeta dan banyak tadi bapak-bapak bahwa harus ada aturan. Aturan keluarga berdua yang harus dipatuhi dan harus ditaati. Sehingga perjalanan keluarga itu ke depan menjadi harmonis dan langgeng. Kurang lebih 6 bulan kami di Nias dan kami kaget. Pertama sekali kami mengetahui bahwa di Nias ini sekarang tren perceraian itu lumayan tinggi. Ini di Kepulauan Nias. Dan bukan hanya di non-Kristen. Di Kristen juga banyak kan. Kami kaget waktu kami lihat data statistiknya. Oh, apakah ini dampak kemajuan? Na tafaigi moroi yaŵa khö ndra satuada itu sesuatu yang tabu. Dan lebih-lebih dari perspektif agama. Ini nih kita keluarga-keluarga semua, karena tadi katanya arahan bimbingan. Jadi sedikit boleh memberikan arahan. Ini kita harus mengintrospeksi kembali. Ini kenapa ini? Di Nias yang dulu kita anggap perceraian itu adalah tabu, kok angka-angkanya mulai meninggi? Ini tantangan bagi para hamba-hamba Tuhan. Bagaimana membina jemaat? Tentu bagi kita semua. Apalagi Tice dan Ros ada di kota besar. Ini kita harus memahami betul arti berkeluarga. Karena apa yang sudah dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia. Silakan aja sama. Kecuali mau bisa. Baik, Pak Pendeta. Jadi, mari kita coba cek kembali. Arti kita berkeluarga ini apa sih? Makanya giliran teknologi makin canggih, komunikasi makin canggih, ini banyak. Saya yakin teknologi ini punya korelasi dengan tingginya angka perceraian. Tentu kita nggak mengharapkan itu. Terlebih bagi keluarga saudara bentuk maka patuhi, ikuti firman Tuhan itu. Apa yang sudah disatukan oleh Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia. Jadi, lö oya nifa'emama Ice, maupun Bos, sekali lagi mengucapkan selamat khömi, dan tentu no oya nasihat disampaikan ini, dan tentu kalian juga mungkin sudah ikut konseling pranikah, sudah, Pak Pendeta, ya? Sudah konseling pranikah ini. Nah, jadi itu harus ditaati, dipatuhi, supaya kalian diberkati oleh Tuhan. Dan fe'aso fefu zato ba nahia andre, ini bukti bahwa kalian direstui. Sehingga ini kita kalian perlu mengucap syukur dan terima kasih bahwa pernikahan kalian ini didoakan. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi kami ucapkan selamat dan juga kepada kedua keluarga besar, keluarga besar Lembu dan Eva, supaya tetap kompak, tetap bersatu, terlebih-lebih irugi awai acara andre ena'ö so khöda perbedaan pendapat. Dan zi tola mafa'ema, mawai tafefu, ya'ahowu. Shalom. Samösa safasa moroi ba zowatö, aefa da'ö safasa moroi ba dome, awena dania ni'owalu, dania'ö dania ono alawe dome. Ira talifusöma samözi göndra ena'ö siap-siap. Moroi ba zowatö, nidönia'ö ga'ama Ina Desi ba Ina Masakhi, Ina Yupi. Baik, me no awai acara menari ba iada'e acara jeda atau istirahat. Da'e mafa'ema khö ndra talifusöma dania yang Ba zi ma'ökhö andre omuso dödö ba owawa dödö ira keluarga besar ba nahia andre. Me no lafalua lala halöŵö si sökhi ba zi ma'ökhö andre So'aya. Ba omuso dödöra, ba da'a andre saohagölö mangawalö mbualamö andrö. Ba hiza So'aya, ira keluarga besar ba nahia andre, no lafa'ehagögö awö nibadu. Ba edönaga mogunagö andre So'aya, ba fatua lö moguna ia, ba ma'andrö khöu, ena'ö ya'ugö manö zamahowu'ö ia ba mboto ba nosoma, ena'ö möi tobali fangabölöma ba wanunu ya'ugö. Töra-töra keluarga si no erege tödö ba wama'anögö andre, ma'andrö khöu So'aya, lö sulöni khöra si sökhi, ba lala halöŵö, ba mendrua manö ba ni'era'era dödöra. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Khö ndra talifusöma mege bagi Muslim. Ena'ö tola muhalö nahia föna ba nahia andrö. Me so hidangan spesial untuk bagi Bapak. Kepada, na so zosumakan lagu. Ya, zosumakan lagu. Talifusö alawe, talifusö matua. Ena'ö tola möi ia ba pentas. Mumpung ini lagi jam istirahat. Sesuai informasi nifa'ema Ama Ina Robi, ena'ö manunö. Datama Ibu Ina Rani Gulö, ena'ö sumakan kepada Abua, nah, Ibu Ina Rani Gulö bersama kawan-kawan. Bersama Ibu Ina Cindi Gulö. Satu. Tamane'a. Ono Giura andre si fatanömi ia, ia adalah lebu ba buaya sado. Jadi, öfa, ada dania lafökhöi si öfa tanö. Jadi, sia-sia itu. Jadi, hukum khöda, berarti ia da'ö, ia, ya, felendrua, nösi dua. Si felendrua, data gara-gara. Pertama, memang garu. Ma aya dua. Tölu era-era. Sara, dua, tölu. Awena aya dale si tölu era-era. Sara. Dua. Tölu. Awena aya dale sebua. Sara era-era. Ya. Awena siwali. Tölu da'önö, inönö sara nona ziwali, andrö öfa, era-era öfa. Sara, dua, tölu, öfa. Awena nifugö. Dua era-era. Nifugö andre sara ba selaku ba sara era-era beli. Berarti dua era-era. Sara, dua era-era. Aefa da'ö. Ba fake toho. Felendrua na so ulitö. Sara era-era. Awena bawi walö. Sara era-era. Awena ngona. Sara era-era. Awena sumange nama. Dua era-era. Sara. Dua. Awena sumange nina. Dua era-era. Sara. Dua. Awena balaki böli niha. Tölu era-era. Ba tola göi önö, ba tola göi töra moroi ba da'ö. Tade ua, tölu. Sara, dua, tölu. Awena sa'ae labusi. Ma fananga li boto, ma bawi niraifuria. Sara era-era. Andrö dania si felendrua na si tufade, 24 walima ia. 24 era-era, ero sara era-era, limalisi. Ya. Ba 24 walima. Lalu na si dua khöma ba Muruji. Nah, me no awai, na ta'olebai. Amin. Mami, mami. Jadi, mulai si maju. Ba, sudah deh, Miriam. Ini. Jadi gini. Sama ada dukun, ya. Lama. Lau. Na no awai ya da'i ba wanifa'era'era bö'ö, ba tetehugö ya'ine ba wame'e ngona bö'ö. Ba na no awai dania ba wama'ema ngona bö'ö andrö, ba fatua lö mu'ohe tono no nihalö, ba ena'ö dua mangandrö nowu yomo. Me no awai wanika era-era bö'ö, ba iada'e fame'e ngona bö'ö. Ha? Ya mamelka, ya mamelka, ya talifusö moroi ba Nikuas. Walau bisa ada kelemahan, mau kira-kira masyarakat itu sudah bersatu. Ya, ya. Sara. Ya, ya. Ube'e khögu ono zi ura. Utema böwö khö nakhigu ono si ura. Ube'e böwö khö ninagu sa ono si ura. Ube'e böwö khö inagu sakhi ono si ura. Ube'e böwö khö nenegu. Ofeta ba nahia dania nisaŵa'ö, ena'ö tola manö falukha wa'ohahau dödö ba fa'omuso dödö, ba ena'ö si ha sambalö howuhowu zi tanö bö'ö. Ba si manö göi ndra mamao ba da'a, ena'ö göi tola ohahau dödöra howuhowu ia. Jadi, fatua lö mötö ebua-ebua andre, ada mangandrö ndra'aga. Ada isa lahini ndra'aga. Mutei sogö ye da'ö. Fao ba da'a ma, simayama Ama Juwita. Fao ndra'aga ba wasara dödö nogu, ba no asara dödöma, wa ya'ugö ore hari-hari nomo andre, ba tenga si möi lö mangawuli dödö ba nahia andre. Ya fao Lowalangi khö, ba iroro khö, ba iroro ami, ba eda mangandrö ndra'aga, fao na bapa mangandrö bapamö, sampai deh, ba yaga. Ma'andrö sibai saohagölö Ama Lowalangi Manembo si so ba dua. Ba khö Nono Yesu Keriso, ba Eheha-Mö andrö ya'odo. Möi mozi, be'e khöma wa'omuso. Ya'aga si fatalifusö ba hili ba dödö, ba he ba dödö. Ba töra-töra zi baya ga'itö, he si tölu wali, he si tölu wali, he si tölu. Mohasara dödö, he lö sinema. Mohasara manö dödöma, me no oroisa mö Ama Lowalangi. Ebua nomo matua ba mufakua, ba ebua nono alawe ba mubete. Ba zi menewi ba ofeta ba ngalö. Ma'ifu lö sabu dödöma sa'ae. Me no ya'ugö zi so ba gotaluama, ba wame'e khöma fa'asara dödö. Si ha'uga ngasi ndra'aga fiha Zobatö. Ba si manö göi ngasi fiha Dome. Ba zi mane fa'alaŵa bongi andre. Ba no ma'awaisi halöŵö ba gulidanö, ya'ia andrö sanandrösa khö nonoma andre, itö ba he. Ma'andrö saohagölö da'ö Ama Lowalangi. Me no be'e khöma fa'asara dödö si hadauga. No hasara dödö. Ba andrö, onoma andre, ba fanö ia moroi ba nahia. Ba mato ia ba dangau sa'usa. Ya'ugö nawönia. Böi höi ia bongi ba wondrorogö. No so khö ba fa'auri. Ba fefu ngawalö fe'ala, awö ngawalö zanami, ba tangau kabölö Yehowa, zaniba ba sangarö, nono mane, sawati baiko, ena'ö lö tebulö ira, Bongi ba ma'ökhö, ba walufu nono. Ba döi Nono Yesu Keriso, no mangandrö ya'aga khö Nama si so. Yaduhu. He Ama, ya'o Lowalangi ma si no afönu mangomasi samösa ya'aga ba khö Yesu Keriso. Muso ha dödöma ya'aga ira nono samati khömö, he tome sowatö ba zi ma'ökhö andre, ya'ia ba wamalua lala halöŵö si sökhi, ba wolo'ö samö, ya'ia ba wamosirö fangowatö khö nonomö ba onoma, si tö ba si mölögi, ba batönia Forsi. Ya So'aya fefu da'a, ba wolo'ö samö, börö da'ö Lowalangi fefu ndra'aga si no owulo orahu ma'ökhö, datra da satuama, nonoma Gatico, Sema Ama Darmin, Lembu, ba fefu lala watalifusö, sökha, lala gamakhaita. Ba si manö göi ndra'aga lala wasokhöta, ba simbaya. No hasara dödöma, ba fefu kaoniwa ba zi ma'ökhö, no owua-wua dödöma, ba si fao fasara dödöma, So'aya. Khö nonoma andre, matehegö So'aya, si saŵa banua nitehegönia, ba wongambatönia. Börö da'ö fangandröma So'aya, böi faröi khö nonoma andre wongambatönia. Ya'ugö wamorisi fairi wa'aurida, ba zi samböli fara wongambatöra, ena'ö sano'ölö ira So'aya wolo'ö samasi, ba sano'ölö ira ba wamati, irege tola mu'ahonoa ba khöra wa'ebua dödömö, ya'ia ba wamahowu'ö wa'auri si lö aetu andrö, ba zi no faduhu khö Yesu Keriso. Börö da'ö Ama, tenga fefu male di'ala gabula dödö ngawalö wökhö. Datra ba bölö monekhe gafökha. Ana bölö nundunia So'aya. Wa'ongambatönia. Ena'ö malaika ma'ökhö masusulini ya'ira. Sanimbagö sombagö mona gafökha So'aya. Ba tanga Yehowa sambölö sambölö howu-howu lakhömi. Da'ö zolumö ya'ira. Ba zi sandro faora wa'ongambatöra. Howu-howu mola khöra. Ya'o ba boto, böli gölö nga'ökhö, ba soguna bongi ma'ökhö bonökhi da'ö, irege omuso ha dödöra, ba lasuno lakhö-lakhö. Ya'e nonoma Gatico, iröi hari-hari nonoma So'aya. Ba ya'o böli gafökhöri khönia Lowalangi, ba lawa'ö ba zi samböli faora wongambatönia. Ya'e wangandröma So'aya, so'amböta bonökhi khö nonoma Gatico, faora wongambatönia, ba si dödöna dödö mulowe dödö. Mangandrö ndra'aga ba döi Zo'aya Yesu Keriso samorifi ya'aga, ba si no mamahaö ya'aga ba wangandrö khö Nama endronga nida. He Ama khöma si so ba zorugo. Ya te'amoni'ö döi. Ya tobali banua fefu niha. Ya itörö zomasi ndra'ugö. Hulö ba zorugo. Ya si manö göi ba gulidanö. Öma si rugi ma'ökhö. Be'e khöma ma'ökhö. Ba efa'ö khöma horöma si mane fanefa'öma. Sala ba si sala. Böi ndra'aga. Efa'ö ba zi lö sökhi. Me ya'ugö zamatörö banua, ba so khö fa'abölö, abölö khömi irugi si lö aetu. Ya, ono Gatico, ya falukha ndra'ugö wa Yesu Keriso, ba fa'omasi Lowalangi Ama, ba fa'awösa Geheha. Ya. Itörö sa tödögu wa'amarase ndra satuagu lö eluaha fefu nifaluagu. Na lö ya'ira fa'omasira khögu. Hiza me no ebua ndra'o, no salakakö. I'otarai me iraono, lö atage, lö afökhö. Latagö manö ba wondrorogö ya'o. Saŵa galawama, fa'amarase si no mitagö. Ba gamuatagu lö u'o'ö fefu niŵa'ömi, me sambötö nono ya'o bologö dödömi. Ite lö i'ila mobil. Börö si zamanö ba Jakarta. Lö i'ila mobil, ba lö i'ila mane si mobil, dan lain sebagainya. Ya. Jadi andrö börö da'ö. Ba tödöma. Ena'ö mitohuku. Ba wumina, ba wamaere, saekho ba zi sökhi, ba manö saekho ba zi omasi. Lowalangi. Jadi andrö börö da'ö, mungkin sa. Faoma dania, heŵa'ae me na ya'aga ba da'a, ba sibaya, na me no so dania, sagamatania, satu, ba lö maröi ami, turun ita untuk ba wame'e dömina. Ba hiza dania ba tödömi, masuk ke matanya siani, ami mi tödö ba dania. Börö no mirongo menewi, abato, ndra satua ndra alawe, no mirongo no mahozo. Tapi kadang-kadang dania na so lagu, ba lö hukum nama ba, hukum nina ba. Böi marongo rai. Börö no mafotu, nanti mani. Tapi tebai, böi ite ndra'aga dania. Ya, börö no labe fotu si sökhi. Jadi, na so ita kerja sama ita untuk ba wumina mangawuli. Jadi, börö da'ö akhi ma'ono alawe, böi adasi ndra'aga, ira talifusö, lain ira sibaya. Jadi, hau maka faigi lagu zi so föna sesuaikan. Ya, dan itu Bung Lot, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Ya, fabö'ö-bö'ö aturan ba zi sambua. Apalagi bagaimana rugi, ya, hormati mereka, ba tefosumange. Jadi sehingga lö te'o'aya ndra'aga ba he göi ira sibayada. Jadi hulö si manö, ya, wosarakhö, basarakhö ba secara resmi. Jadi hulö zi manö kata penyerahan ni'owalu, ba na so zabö'ö ni'owali, ba hadia wa'ebolo dödö, ba na so zabö'ö, ba datanögö ba dödö samösana, ufuli owata fefu, Ya'ahowu. Ya'ahowu. Salom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Lau, iada'e da tafondrondrongo huhuo fanema'ö ono nihalö moroi ba zatua Aroni. Ya'ahowu. Salom. Talasuno Lowalangi ba da'ö saohagölö ba zi ma'ökhö andre no tola orahu ita, ya'ia ba wamalua pesta secara adat khö ndraonoda si darua niha. Ba tatu ya'aga sangondrasi nahia andre, omuso dödöma, ba ma'andrö saohagölö khö ndra satuama. Hadia da'ö i'otarai me tebönötaigö lala huhuo andre. Ba marasoi hewisa wanema'ömi ya'aga. Töra-töra ba ngawalö hadia ia zi no mibe'e noro dödöma. Ba lö ni'usimi tödöma irege da'ö. No owua-wua dödöma ba wa'ondrasi keluarga ba nahia andre. Si duania, na alua si mane da'ö, atulö niŵa'ö famege no, na tafaoma tabe'e lala ira-ira. Hadia börö? Ya'ira si darua andre ba no faoma onoda. Ono ndra satuama ba nahia andre, ba onoma göi ba Sukarama. Ba fefu ndra keluarga besar. Onoda, da tafaoma tabe'e mene-mene si sökhi, ena'ö tobali ira fa'abö'ö si sökhi iföna. Si no mifaehagö khöma ba zi bongi andre me, ba wanofu ono nihalö. Mane owalu andre me, ba matema'ö si fao fangandrö saohagölö. Hadia börö, ma'ila wa ira satuama, no owua-wua si mane dödömi, ba wama'ema fehede famaehagö ma fanofu ono nihalö andre. Matema'ö ia, ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ba hiza, ya'aga dania ba mofanö ndra'aga, mangawuli ba nahiama, ba ma'andrö ena'ö mi'angandrö-ngandrö ba lala, ena'ö tola ofeta ndra'aga ba Sukarama, ba ena'ö göi tola owua-wua dödöda ma'afefu. Na hulö si mane da'ö wehede fanema'ö nifa'emama, ba so aböta ma'andrö wa'ebolo dödö, mibönökhi ba dödömi, ba si töra, ba ena'ö mibologö dödömi. Mafuli. Böi mawai ita fefu ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Salam. Da tamanunö Lowalangida no fa'omasi, Lowalangida fa'omasi. Lowalangida no fa'omasi, Lowalangida fa'omasi. Khö zumange hoka ba lakhömi, nisuda ube'e ba Lowalangi. Mangandrö ba mangalulu ba, ba andrö seso wa'öleu wa lau faewa dödöu khöma mangandrö ma'ökhö. Me no öbe'e wa'aua dödöma Yehowa, irege ba lalanö wöma, ba malua falöŵa ndra talifusö si dawö andre, ba no tehegö, irege alua wa'abölö wa'auri daroma li-Mö Yesu me no wa'ö, no fakingi-kingi ndra mbanua zorugo ba luo satulö ba gulidanö. Hiza amanuwa lau da'ö khöma. Ba hiza fefu zi tobali so'amböta ndra'aga, ba zi no tobali salama ba wamalua lalö ba andrö ma'andrö wologi dödögu khöma Tuha Yesu. Ena'ö famawefa'ö na ma'otu ba noso ba wema, ena'ö böi tobali ba ba'ahowu da'ö khöma zamösana ndra'aga. Ya'e ndra'aga mafefu matogö ndra'aga ba danau. Ya'aga si toröi ba mbanua andre. Satua bö ndraono ndra'aga Yehowa. Ba me tomanö ndra talifusöma. Sofanö moroi ba mbanua andre, sangawöli ba Sukarama. Ena'ö i'oroma'ö ira ba zi sambua lala nitöröra. Ya lö tebulö ndra'ugö Yesu manö ba luma me no wa'ö. Lö börö da'ö ba zi lala si ina. Ba fao ndra'ugö khöma bongi ma'ökhö. Irugi göi gömögö dödöda. Saohagölö Ama ba zorugo. Ma'andrö ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Ya. Hulö si manö wö lala acara nifaluada ba zi ma'ökhö andre. Ba wolohe ba acara, na so zi lö nilahöi, so'amböta ndra'aga ba wama'ema, ba soföna ma'andrö wa'ebolo dödö. He khö ndra satua ma dome, ba mendrua manö khö ndra talifusöma ba mbanua andre. Ba ma'owai ndra satua ma fefu, ya'ahowu. Salam.